Was that he? Kisses of the sun were sweet, I didn't blink, I let it in my eyes. Like an exotic drink, the radio playing songs that I have never heard. I don't know. Hey, now, I'm going to get to the left. And everybody singing la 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 la. And now the bells are ringing. Yes, I'm going to get a little bit of a little bit of a little bit of a little bit of a little bất đi vô And everybody's singing la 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 la. And now the bells are ringing la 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 la. La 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 la. La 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 la
Thank you.